айнала, туыс тууганың, досуңды, куда жек жатың, жаранынды, бірге оққан, сыныптасың, сабақтас, класстас, курстасыңды, армияда, әскерде, шептесіңді, саптасыңды, бәрін жина. Уйымдас, мына ұлтты не істейміз де? Бір ниет, бір тілекке кел, кәдімгі партиялық жүйеменен бір-біріңмен байланыс. Ал сондай, тастай берік жүйемен байланысқан топтардың басы біріккенде, клетка боп, ячейка боп жалғасқанда үлкен күш болады. Сөйтіп, мынау пирамидалық, қылмыстық, фашистік жүйенің тасталқаны шығарасың. Көзіңді аш, көтер басты. Барлық ұрғары қарақшы және олардың алдамшы маймылдары мен иттеріне, әртістеріне, жалған ұлтшылдарына, биліктің оқырынан жемжеп отырған аталмыш интеллигенцияларға және олардың өзіне өз алдаған және халықты алдаған барлық қарекеттеріне сенбей ақ қой. Олардан ештен көнбейді. Егер олар бірденке өндірсе, 30 жылдан бері алдыға бір сүйем болса да аттаған болар едік.